Tere päevast, mina olen Allar Veilma. Tänases videotunnis me lahendame 2014. aasta kitsa kursuse riigieksami neljanda ülesande. See ülesanne oli teises eksami osas. Lugege rahulikult teksti. Meil on kõver trapets, nii et see mõiste peaks olema teile tuttav, mis on kõver trapets. No kõigepealt peab olema muidugi trapets tuttav. Nii et näete, piiravad sellised jooned. No esimene ilmselt on parapool ja ülejäänud kolm on siis sirged. Ja nüüd siis on öeldud, et joonistage. No see joonistame on küll siin algtegevus. Peaks ikka pigem olema siis joonestame või skitseerime. Nii et me peame tegema koordinaateljestiku ja kõigepealt ma soovitan loomulikult sellisel juhul koordinaateljestiku ära märkida on sirged. Nii et näete, kolm sirget paneme põhjapealt paika. X on võrdne miinus ühega, see on Y-teljega paralleelne sirge. Edasi siis tuleb sirge X on 2, see on samuti Y-teljega paralleelne sirge. Ja X-telg, X-telje võrrand on siis Y võrdub nulliga. Nii et meil on nüüd kolm sirget paigas. Ja vaadake nüüd parapooli joonestamiseks, me saime need piirid enam vähem kätte. Võtame miinus kahest kuni kolmeni. Nii et võtame siis sealt sirgetest ühest sirgest siis ühe võrra vasakule ja teisest ühe võrra paremale. Teeme tabeli. Kõige lihtsam on seda parapooli teha nii, et me arvutame välja teatavad punktid. Näete, ja arvutame siis miinus kahe, miinus ühe, nulli, ühe, kahe ja kolme korral Y väärtused. Ja märgime need Y väärtused siia koordinaateljestikku. Tõsi, miinus kahe puhul me seda märkida ei saa, sellepärast, et see väärtustab nii suur, aga pole hullu. Hakkame siis miinus kahe ühest pihta. Nulli korral, ühe korral, kahe korral ja kolme korral. Märgime need punktid ära, näete, ja ühendame siis pideva joonega, no nii nagu see parapool meil tekib, et me ei kasuta siin joonlaudega midagi siis muud sarnast. Ja natuke pikendame siis üle nende otspunktide ka, nii et tekib ikka siis parapool ja kirjutame siis korralikult juurde ka siis selle parapooli võrrandi. Nii et näete, meil tekib siis kõver trapets, mida piiravad siis näete need neli joont. Nii, nüüd on see kõver trapets meil siis olemas, näete, praegu ma näitan seda teile ja see on meil ära toonitud siin sellel joonisel. No eksamil seda ei pea tegema, kuna pole öeldud, et viirutada või... Nüüd see pindala. Küsitakse pindala, vaadake, me võime neid ruute lugeda. 4 korda 3 on 12 ja midagi tuleb sealt veel juurde. Nii et mingisugune ettekujutus meil võiks tekkida, et see pindala ei saa olla siis 7 ega 8. Pindala arvutamine. Kõver trapetsi puhul me kasutame Newton, Leibnitsi valemid. Kõigepealt näete, ma panin siia kirja, et me leiame siis integraali, määratud integraal rajadest a-st b-ni, fx, dx. Nüüd tuleb see parem pool ka kohe siia, et millega see siis võrdub, näete. Nüüd on meil siis olemas Newton-Leibnitsi valem. Nii et kõigepealt leiame integraali ja siis algfunktsiooni asendame ülemise raja ja alumise raja ja leiame siis vahe. Niiviisi seda kõveltrapetsi pindala arvutatakse. Nii et kõigepealt integraal siis x ruut minus 2x plus 5st, integraal x ruudust, no me võtame siit igast liikmest integraal eraldi. Nii et näete veel kord siis näidatakse sellest ülemisest joonest, mis piirab seda kõver trapetsit ja alt on ta ju piiratud sirgega y on 0. Integraal x ruudust tuleb siis näete x kuub kolmandik. X kuub kolmandiku tuletis on x ruut. Integraal kahest x-ist on x ruut ja viiest on 5x. Nii, ja nüüd asendame siis ülemise raja ja pärast asendame alumise raja ja leiame nende väärtuste vahe. Et täpselt nii nagu siis määratud integraali väärtust arvutatakse. Nii et te võite jälle ka video panna pausi peale ja selle integraali ära arvutada. Aga... Võite ka vaadata, mis siis juhtub ja kui suur see pindala meil siis tuleb.
Nii et näete, asendame ülemisraja, ehk asendame kahe. Näete, kahe kuub kolmandik. Nii, kahe ruut ja 5 × 2. Ülemisraja asendasime ära ja lahutame nüüd alumise raja järgi, nii nagu siin valemiski on, näete, punase värviga. Nii et asendan nüüd x-i miinus ühega. No siin on natukene nüüd selle arvutamisega võibolla sellisele tehnilisi probleeme. Aga vaadake rahulikult, kuidas seda nüüd siin tehakse. Te võite panna video pausi peale ise ära arvutada ja kontrollida, kas te saate sama tulemuse. Aga selle kujundi pindala tuleb kokku 15 pindala ühikut. Kindlasti ärge märkige vastuseks 15 ruutsentimeetrit või midagi sellist, kui teil ei ole võetud ühikuks 1 sentimeeter. Nii et vastus on kirjas, ülesanne on lahendatud. Kohtume järgmistes videotundides, seniks teile kõike head ja nägemiseni!